Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Casia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu saguli. Atyu tana pu ngeni king mumunang bengi ning simbang bengi. Kambe da ring kekatamung panalangin, sariling kayaduanan at intensyones kaniting misa, iyabe tala pu ring kekatamung makatuking sponsors para king mumunang bengi. Brother Arthur and Ned Nucup and family, Brother Carlo and Marisa Ong, Brother Eduardo and Shirley Guarin, Sister May Lyson, Brother Gideon and Magnolia Imperial and family. Para pu karing kekatamung mass intentions, pasalamat nang Raul and Neth Roque and family, Elsie Malonzo and family, Joe and Rose Tolentino and family, Mercedes Nucup and family, Nerissa Francisco and family, Mr. and Mrs. Carlos Corpuz and family, Al and Josie Sarmiento. Para pu king aldo nang kebaitan, Christine Carol Roque, Shirley Guarin. Para king speedy recovery nang Joaquin Mateo Sarmiento. Para king special intention nang Jonalyn Navarro, Jane Navarro. Para king kaladua da ri Victorina, Eusebio, Jason, Dante, Maria, Vicente, Bonifacio, at ding dang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu ning kekatamung lubus a kagalang-galang a Arsobispo Florentino Galang Lavarias. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Siyam a bening pamagsadya, pusung tutung mapnung tula, kasayanan ku ne ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikis na pabat king sablang lelaman. Siyam a benging pakagising, manaya king kalam ning banua, manenayang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikis na pabat king sablang lelaman. Makayamang tatangalan, makayamang pakiramdaman, ing kuwentu na ning kaligtasan, Emmanuel, ing Dios atyu busal tangan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikis na pabat king sablang lelaman. Maria at Jose maglayunan, king lupa da makalarawan, ing lugud at kapibabatan, malapit na ing aldo ning katuparan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikis na pabat king sablang lelaman. Siyam a benging manalangin, O Dios, tingiran ketang balayan, ngiran na sa ing katutuan, Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa beni man, pakaslag no man, kikislap pa bat wining sablang lelangan. Pamagsadya, pusung tutu, mangat mung tula, kasaya na mule ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa beni man, pakaslag no man, kikislap pa bat wining sablang lelangan. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan taya pamu pu ing Belen. Mipuri Jesucristo, makasaut busal tamu ngeni at kapilan pa man. Amen. Amen. Kabang abala tayang pagmasusian ing pangabait nang Kristo, tuknang tamu saguli ban bendisyunan ya iting Belen, ing meging kaugalian ning pamitalakad Belen, pegumpisan neng San Francisco ning Assisi, antimong paralan ban apasyag ya ing kabaldugan ning Pasku. Potang tatangalan taya at lalawen de ding keti makalarawan ing masanting a balita ning Pasku. Balamu wari mibie-bie yang pasibayu. Antimurin agyagan da katamung mitutula king misteryo ning pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Manalangin tamu. O Dios, ding sablang bansa at labuad, ibat king kamumulan ning pamaglalang, pepakit mu na kekaming lugud mu. Inyang tutu mi neng kailangan ning metung a talapangabus, tinubud me ing Anak mung mibait king Nuan a Birhen Maria. Inatad na karing bie ming tula at kapanayan, katuliran, pakalulu ampon lugud. O Ginu, bendisyunan mu la ngan pu detang tangal kaniting Belen, mananu sanang ipaganaka ne kekami itang mapakumbabang pangabait nang Jesus, at iatnan na la ring kaisipan mi kaya. Ing Dios a makasaut busal mi, ampon talapangabus ning sabla, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing biag Israel, a ngeni tatangis kening karinan ning lua. Panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Kaluguran kapatad, umpisan taya ngeni ining kekatamung simbang bengi, at ing pamagsadya king kekatamung pamipaulaga king anibersaryu ning pangabait ning kekatang Talapangabus. Kaniting mumunang aldo, aduan ta king Apung Ginu, dinan na kata sang grasya, bang kanita makapakiramdam tamu mu naman kaya, at aliwa mu itang pakiramdaman na karing kekatang aduan. Para bang kanita lubusan ta lang asadya ring sarili tamu kaniting kapagmasusian, kilalanan tamu nung makananu ta kaulaga king Apung Ginu. Kaluguran na katamu ngan ning Apung Ginu. Maulaga tamu kaya. At kambe na niti, pasyag tamu naman ing kapanisian karetang pamikatagun na kalingwan ta iting katutuan a ini, nya menabu tamu king pamikasala. Ginung Jesus, uling e mi parating daraptan itang mayap at matulid, Ginu, pakalulu. Kristo, uling e la parating maging sapat a patutu kekami ring dapat mu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, uling e ke parating malugud at susuyu keka at karing kalupa ming tau, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekaming kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepasyag na iti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ikami sanang maniwala king iya ing Indu na ning Dios, tanggapan mi ing saup ding keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magaring kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugar, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe la karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. Makiabe tamu pu. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslaganan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. King kekang asikan, dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. O Dios, bustan mu ding sablang bansa purian da ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, datang ya ing Ginu ning meto yatu at itimawa na katamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuan na ning katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung metula kayung sinaguli king kayang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king ing Ibpa yang mitubud kanaku." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Manatili tamu pung makatalakad. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Misan pu ating metung a ima at minta ya king mall, uling dakal a sale, okay? At kapunta na karin kayabe ne ining kayang anak a malating babai. So, sabi na, kabang maglakad makanyan, "Basta tatalan ka keng palda ku," ngana. Malati ya pa itang anak. "Tatalan ka keng palda ku," ngana. "Diyan a malyari, mebibili ing palda ku," ngana. So, linakad ya pu, lakad, lakad. Kaybat na nita, kabud na mu ating dinan dinda keng mall, ating mag-announce, "Kaninu ya anak ini?" ngana. "Atin yang daralang palda," ngana. E ku balu nung maka-short ya itang ima. Makatula ya man, pero masanting yang tandanan tamu king umpisa na niting kekatang simbang bengi, baka pota susundu tamung maglakad kareting aldo at pagsadyan taya ing Pasku, baka pota akalinguan tamu nanu ing maulaga. Ne pu? Baka pota reng lalawan tamu nanu ing sale, akalinguan mu ne man ing anak mu. Akalinguan me ing maulaga. Nanu ing maulaga neng pagselebran taya ing Pasku? E ku pu balu nung kitang yu ne ita keng sarili yu. Neng kai Merry Christmas sa tamu, nang buri nang sabian ita? Pagsadyan taya ing Pasku, ninu wari ing mibait king Pasku? Kaninu ya anibersaryung kebaitan ing kekatamung pagsadyan at pagmasusyan. Ninu ining bait nang Maria? Ninu pu ini? Ninu i Jesus? O ini, yang titimit na kekatamu, na pakatandanan tamu ning Ebanghelyo. Ninu i Jesus? Ya ing Anak na ning Dios. I Jesus, ya ing Anak na ning Dios. Tinubud ne ning Dios, e mu ban miligtas la reng Katoliko, nune miligtas la reng sablang tau. Dimdam yu pu nandin king mumunang pamamasa kang Isaias, sasabian na ning Dios, magligtas ku ngana. At e ku buring damdaman kareng dayuan, sabian na, ay e ku kayabe kareng pinili na ning Apung Ginu. No. Ding sabla kayabe la ngan. Ding sabla buri ku ngan miligtas. Kening Ebanghelyo kekatang dimdam, mesambit la ya i Juan Bautista. I Juan Bautista, balu tamu, kareng mengalabasan a duang Domingo, dimdam tamu na makananung ya metung yang propeta, at menaral ya tungkul king daratang a Mesias. Pero king kayang pamanaral, ya mu naman dapat atin yang pansinan. Ya mu naman dapat atin yang ibayu king kayang panlalawe tungkul king daratang a Anak na ning Dios. E wari pu, ayang kaduang Domingo, dimdam ta king Ebanghelyo, ing sinabi nang Juan, ngana, ating daratang, e? Daratang ing mangabus, ikayung palpikasala, mayari na ko bala kanyan, ngana. Kaybat ketang milabasan a Domingo, kekatamu naman dimdam, mesukul ya i Juan. At kabang atyu ya kesukulan, balamu lalu yang maragul a problema. E uling makasukul ya mu, nune balamu migkamali ya. Uling ing daramdaman nang gagawan nang Jesus, e makayakma keng kayang expectation. E makayakma keng kayang asahan. Dapat ing gawan nang Jesus, umpisan na lang arian a balat dening palpikasala. Pero nang daramdaman na, pakayapan na la deng pakakalulu, deng masakit, deng bulag, manakit la, pakiabayan no pa reng makasalanan. O yan ing minisip ya, balamu aliwa yata ini. Nya mitubud yang adua karing kayang disipulo at sinabi ra, pakutang na pung Juan, ikayu na talaga ing datang a mangabus o manaya ke pa? E na sinabi nang Jesus, wa aku, ngana, no. E sinabi na, balikan ye i Juan, at sabian yu kaya ing kekayung daramdaman at akakit. Deng bulag, manakit la. Deng pile, makalakad lang pasibayu. Deng maklak, makaramdam la. Ing mayap a balita, midala ya karing pakakalulu. At nuan ya ing e mekakunu at mag-doubt kanaku. Masanting ya pung pigunaman tamu ini. Atyu tamu keni, magsimbang bengi. E ku pu balu, akutang yu, ba't atin simbang bengi? Dati simbang ganing aldo, ale? Ba't atin simbang bengi? Makananu ya megumpisa ing simbang bengi? Aku, atatandanan ku, 65 na ku pu ngeni. Alang simbang bengi, ne pu? Simbang ganing aldo. Agpang keng istorya, nya mika simbang bengi tamu, uli na ning martial law. Martial law. Nya reng tau, sisimba la kewa reng bengi. At akasanayan ta ne ini, atyu ne ken. Nya pin deng aliwa, e na la sisimbang ganing aldo kasi manyaman ing balabaluktut. Pero ing tutu na nini, kayabe ya ita keng sakripisyu. E? Kayabe ya ita. So, balik ke, kening kekatamung gagawan, magsimbang bengi tamu, sasadya taya ing daratang a Pasku, bakit? Panualan tamu pin na ining pagsadyan tang Pasku, metung yang pamipatutu na i Jesus, Anak ne ning Dios. Panualan ye pu ita? Ninu pu reng manual ata so reng gamat yu? Deng aliwa pala, mimisip la pa ne pu. Metung yang hamon ini, andiyan kanaku. Uling Jesus, dimdam tamu, i Juan ngana, migpatutu ya, mengari ya mu sala, minta ko kaya ngana. Mesuelu kayu pansamantala. Pero sasabian ku kekayu, e ku kailangan ing patutu na ning tau, uling atin kung mas maulagang patutu, yapin ding obrang pagawa na kanaku ning Ibpa. Ding parapat na kanaku ning Ibpa, o ren ding patutu na tinubud na ku. Nanu la kaya reng parapat nang deni? Well, lawan taya ing bie nang Jesus. Ale? Potang pisasabian katutuan, babaluktu ne ing katutuan nang Jesus? No. Maglaram ya i Jesus? I Jesus, sinakwil na la reng palpikasala? Migmarites ya i Jesus? Menyira ya i Jesus? Nanu ing pegawa na ning Apung Ginu kaya? Ing pegawa na ning Dios kaya, yapin ing pamipakamal karing sablang tau. Nangganan yang paten de king krus atyu pa mu rin ing pamamatawad karing sabla. Nu sampulungan tamu, ing pegawa na ning Ibpa kang Jesus, yapin ing kaligtasan da ring sabla. At nu maniwala tamung i Jesus, tinubud ne ning Dios at yang talapangabus, kumusta naman ing gagawan tamu nung yan mu naman ing pagawa na ning Apung Ginu? Apansinan yu pu siguru, ini susulud ku ne, simbulu neng Mary. Kasi pu, keti Pilipinas, halus itamu mung atin simbang bengi, mabilug a yatu, halus. Uling, dening 9 days a nobenang deni, nobena la talaga keng Birhen. Payabe tamu keng Birhen, bang kanita makiapus tamu keng pamagsadya, antimo nu makananu yang migsadya keng panyatang na ning Talapangabus. At nanu ing metung a ayapusan tamu kang Maria? Ikayu pu, mangadi kayu, ale? Balu ku naman mangadi tamu ngan, ne pu? Oneng neng kayi balu tang mangadi, manyad. Pilan no pu kekayu reng mengadi, at penayan de ing Apung Ginu, nang aduanan ning Apung Ginu kayu? Atin nang makanyan? Balamu ala pa ne pu. Umpisan taya ita. Potang mangadi tamu, aliwa mu itang manyad keng Apung Ginu. Ing Apung Ginu, atin ya naman aduan keka. At kanita tamu akit ing kayang pagawa kekatamu. Manigaral tamu keng Birhen. Ing Birhen Maria, anyang datangan ne ning anghel, dininan neng grasya ning Dios, e na naman aduan Maria ita. Aliwa ing aduan nang Maria ita. Nune ing Apung Ginu atin yang aduan kaya. Nya ing mangadi, aliwa mu ing atin kang buri keng Apung Ginu, atin ya naman buri ing Apung Ginu keka. Siguru pu, dakal kekatamu, e pa makanyan ne pu. O ining metung a masanting a lisyon a kekatamung aduan keng Apung Ginu. Grasya. Na kilub da reng simbang bengi, sana mikapanaun tamu mu naman ban manahimik at makiramdam keng Apung Ginu. Ginu, nang aduan mu kanaku? Nang aduan mu? Maybe ing Apung Ginu, i-affirm na ka keng kekang gagawan. Alimbawa mu, i Apung Arnie, atin ya mung business. Arnie, very good ing gagawan mung yan. Magpasku, manakit kang dakal, tinas mu la sweldo deng kekang magobra. Very good ya yan. O kaya, Arnie, atin kung aduan keka, limpak-limpak ing tubu mu, ba't balamu magkanu mu ing babie mu kareng magobra mu? Atin kung pagawa keka, i-share mu ing blessing mu. Nanung pagawa na kaya kekatamu ning Apung Ginu? Aliwa pu aku sumabi. Ya pu sumabi kekayu. Nung mabiasa tang manahimik at mabiasa tang makiramdam kaya, Ginu, nang aduan mu kanaku? Baka pota sabian na keka ning Apung Ginu, "O," ngana, "siguradung sakit ka buntuk kanyan ngening Pasku," ngana keka ning Apung Ginu. Migunam ka. Kasi Nukarin mu kanyan kuanan ing kekang panyustento kareng atlu mung pamilya? Atin yang aduan ing Apung Ginu. Atin yang aduan. Sana, ining pamaglakbe tamu ngening 9 a bengi, e tamu maging kalupa na nitang ima na maglakad, ala ne palang palda. Uling akalingwan ne ing maulaga. Ing pamaglakbe tamu sanang simbang bengi ngeni, karas na ning Pasku, tune pin masaya tamung magselebra, uling melalam na naman. Aliwa mu ing pamangilala tamu kang Jesus bilang sugu at tagapagligtas ning Apung Ginu, uling melalam na naman ing kekatamung pamangilala nung nanung aduanan ning Apung Ginu kekatamu, antimong talasalpantaya nang Kristo. Amen. Ipasiag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios. Banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Ing pamisamak ding santo, pangapatawad da ring kasalanan, king bie alang angga. Aduan tamu king mayupayang Dios, ing maging tapat tamu king kasalpantayanan, at manatili king aslag ning kayang lupa. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king pamuntuk ning Santa Iglesia, mikakaragdagan la sanang kalam papabagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibiebie makayagum king Dios, ban keta apansin de't ayapusan ding bansang makapadurut keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang na ning pasibayung Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pagamu-amu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud ning Sion, ikulis king balik musika ning pamanyaus mu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Pamatulan, taung pinili ku, pasiknangan yu ing lub da. Magwakas na ing kasakitan da, kasalanan mipatawaran. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Misadya dalanan ning Ginu, bunduk-bunduk at patagan la, ban mibulalag ligaya ning Ginu, at ing sabla iti akit da. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang. Ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kaniting kekayu kakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Pamimiglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu, a pepabanal kang Mariang Indu ning kekang Anak, papagbanalan na la reting ain a yampang mi babo na ning kekang altar. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king pekamatas a banua. Osana, Osana, king pekamatas a banua. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king pekamatas a banua. Osana, Osana, king pekamatas a banua. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun san lub ya pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag tamu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Apakumbaba mi ing pagamu-amu, kekami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyamu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung lugud at kapanaligan, baus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang na mu rin king kaburian. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Peace, peace, peace. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero Ya ing Kordero ning Dios, ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, lawen meng tanaman, ubas kekang tenam, at layun pepalabung. Malalan at milalako na bie, umenak at diligan me, ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak ning bakud na ning gabun, pitangan mu bas? Balang daralan at talang de bunga, pabindigut luluban de at pandamusakan. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, anggang kapilan ke kang mua, anggang kapilan ke manaya? Kalungkutan yang kekeng pamangan, ing luang dakal ning mata mi yang kekeng inu. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, mananu na sanang deting sakramentu tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Ikami sanang parangal king indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamilatan ning keyang panyatang busal mi anting tau, uling ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Pangadi tana mu pu reng sektor king aldo iti a makatoka deng public servants, government employees, at elected officials. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, manigapu kaming mitmung kapanaligan at lugud keka, pauli da ring miyaliwang pigagap anting metung a balayan, inaus mung magmasusi king panyatang ning Anak mu. Nya ngeni aduan mi ing bendisyun mu la ding mayupaya, ding mikiupaya, at atyu king kayupayan king gobyernu. Uling ding atyu king kababan ilang tinas mu, pamanatili mu la sanang maging mapakumbaba at masigasig king kasayuan ra karing sabla king miyaliwang aspetu ning bie, lalu na ing tune pamanyuyu karing karelang sasakupan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Siyempre pu, bayu ing tauling panalangin, pasalamatan tayu pu ing kekatang Arsobispo. Ing kabaldugan na pu talaga ning grasya, e me maninyawad, daratang ya. Makanyan pu ing Dios tamu, e ta man anyaran ing sabla-sabla, pero pagkalub na. Ating kekatamu pung obispo, makanyan ing grasya kekatamu ini, e ta inyawad, pero binye ne kekatamu, bang iyang manimuna king kekatang mumunang simbang bengi. Nya, Apung, dakal pung salamat. Thank you. Palakpakan tayu pung pasibayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa daun tane, ume tana ngeni at dala tamu ing kapayapan nang Kristo karing kapatad tamu. Salamat king Dios. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na. Malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Ing sandata ilang daklutan, ing masala karing labanan, dalumdum keka ing dinutan, at miyanib king keyang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na,